kena slip kurina giri jai ase koina. Sobse age te morning morning etu news tu apni khan viewers khan ke janai dia ase koina etu bi janai dia ase. To aji laga news tu eneka ase, ami tu morning morning te uthi kena etu piyaj aro tel aro nimok olop hali kena aro anda duita piece hali kena eneka tiffin tu eneka fry kurina ami tu duty te loi jai ase koina etu khan bi apni viewers khan tu etu bi apni khan ke koi dia ase koina etu bi janai dia ase. Jodi apni khan etu notun ase koile tu eneka fry kurina tiffin tu etu din for rat for loi kena berai thakile bi biya nahobo koina etu bi janai dia ase. Jodi biya hoise koile tu tate tu ami tu golti nathakibo. Golti tu apni khan biya hoi jabo koile tu golti thaka tu piyaj khan tu thik para fry kura karne koile biya hoi jabo koina etu bi news tu morning 5:30 te pongjai dia ase. To bishi news tu bishi lamba jale bi viewers khan tu aste aste harai jabo koina etu bi janai dia ase. Moi laga viewers khan tu kunba tu kheti kam kura khan bi ase koina etu bi janai dia ase. Etu para ami tu time limit tu bishi lamba nakurina news tu khata khata para hi banai ase koina etu bi sobse age te apni khan logote osor te ani kena hunai dia ase aro dikhai dia ase koina janai dia ase. To next video te ami ahina aro bi bishi jaldi ani kena dikhai dibo koina etu bi janai dia ase. Jodi apni etu laga channel te notun ase koile tu apni laga angul ekta para eneka kuri kena like aro share, subscribe aro comment kuribole napahori kena kuri dibi koina etu bi janai dia ase. Aji la video tu imane kuribo aro video tu bishi deri na hoina moi aha ja aha ja kurina phat news tu banai kena kineka hoile bi adjust kurina banai kena ami ani di kena apni khan la osor te dikhai dibo koina etu bi janai dia ase.